Onorá fottí ekzone zano, Nur Kamal 360 ye añár uore copyright strike maijjil gelde 15 tarikot mazé. Tóile yá baade zaiyóre gelde háliya 23 tarikot mazé abar uggwá copyright strike maijje añár channelor mazé. Tóile hé hísafe añár channelor mazé yá copyright strike foijjé de duwa. Zodi hérimma zodi areggwá strike foredde tákile añár channel ibá YouTube ottún permanently delete ói zaibói. Ar honikka añáre channel ibár mazé tuaile tuai no faiba. Toi yíanolla bóliyóre zaráttun añár awazoré fúnibálla bóliyóre mone hoór hítara yíantu zibá My Power Deshi TV YouTube channel dahá zar ibáre subscribe gorí rakíba. Ar zibá niki Facebook page Voice of Yahaya dahá zar ibáre follow gorí rakíba. Description box ot mazé link diya tákibo, onorá fottí ekzone zaráttun añár awazoré fúnibálla bóliyóre mone hoó hítara zaiyóre channeloré subscribe gorí rakíba, ar zibá Facebook page asé ibáre follow gorí rakíba. Tóile onorá fottí ekzone zano Nur Kamal 360 ye añáre kiyólla bóliyóre copyright strike maredde yían. Tóile Nur Kamal 360 ye uzuror loiyóre uldha goríyóre ziín awaz ókkol tulíl, hé Nur Kamal 360 r awaz mozina hé awaz no tulí de yíanolla bóliyóre, uzuror fokké zaiyóre awaz tulí de híanolla bóliyóre, ar Nur Kamal 360 ye ziín niki uzuroré sebot ókkol diyé, ziín niki búl ókkol goijjé, ín dahái diyé de yíanolla bóliyóre Nur Kamal 360 ye añár channelor mazé copyright strike ín maredde. Yían sára ar honó wajá nái añáre strike maranor. Tóile onorá fottí ekzone zano Nur Kamal 360 ye uzuror birudde zaiyóre awaz tuille. Awaz tulonor baade Nur Kamal 360 ye házar házar manúicor hañsé búl message ókkol foóñsai de yían añí onoráre proman sóho dahái. Toi ehón añí uggwá alemor fokké tíyaiyóre, alemor hé paçot mazé tíyaiyóre awazoré tulíyóre zodi añár erimma uggwá zodi channel zargói de tákile, toi yíanor mazé añálla honó dóronor dukko nái. Kiyólla? Añí ekzon alemor fokké tíyaiyóre, alemor hé paçot tíyaiyóre, añí sóiya awazoré tulíyóre, aró házar házar manúicoré búl fótot loizargói de hérimma ekkán rastattún firai anibálla bóliyóre Nur Kamalor fisottún zaiyóre añí awaz ín tulí de, Nur Kamalor birudde zaiyóre awaz ín tulí de. Tóile hé hísafe añí sóiyi ham goríyóre alemor paçot tíyaiyóre uggwá alemor muhábbot dilot rakíyóre ham gorí zonor baade zodi añár erimma uggwá channel zargói de tákile añálla honó dóronor dukko nái. Tóile ín añí buzíl de Nur Kamal 360 ye añáre copyright strike maredde no, añár channel ibá permanently YouTube ottú delete goríbolla kucíc goredde no. Ín nizor longi horot mazé nize oin dórai dede. Nizor longi horot mazé zodi oin dórai de tákile kúli dileyó mosiyot, gairot rakíleyó mosiyot. Tui yíanolla bóliyóre burá buri ekkán hotá hoó. Haf mariyóre bóle lesot fona rakí no fare. Toi yíanolla bóliyóre añí kucíc goríyum, zodi añár channel ibá zodi 90 din foijjonto strike táke de tákile 90 din foijjonto fisali así. Yá baade zaiyóre zodi permanently delete ói zai tákile, toi híanolla bóliyóre hoóide Nur Kamal 360 ye 8, 10, 12 dinor bútore ziín video ókkol banaiyé, eén honó video íbaye upload gorí no fare, ze videot mazé íbaye búl no goré. Yíanolla bóliyóre añí kucíc goríyum, zodi permanently delete ói zai tákile channel ibá, añáre Allah zotókkal basi rakíbo etókkal foijjonto añí Nur Kamal 360 r fokké así. Incá Allah, añár dilot mazé acá asé, añí zehón alemor fokké tíyaiyóre sóiyi awazoré házar házar manúicoré búl message foóñsar de híyanor mazé tíyaiyóre sóiyi awazoré tulíbolla bóliyóre kucíc gorír, híyanor mazé honó ottót mazé añí añálla luksan aibó de yían añí suke no dekír. Incá Allah, yíanor mazé añí hámaha kamiyabi óiyum.